Hi there! Welcome to Fun to Fluent English. Car. Voiture. Repeat. Car. Car. Usage examples. Car. He doesn't have a car. Il n'a pas de voiture. She doesn't know how to drive a car. Elle ne sait pas conduire une voiture. He loves driving his new car. Il adore conduire sa nouvelle voiture. They traveled by car. Ils ont voyagé en voiture. She takes the car to work. Elle prend la voiture pour aller au travail. They rented a car for their trip. Ils ont loué une voiture pour leur voyage. I can't find my car keys. Je ne trouve pas mes clés de voiture. She left her bag in the car. Elle a laissé son sac dans la voiture. The car is loaded with luggage. La voiture est chargée de bagages. His car has a spacious trunk. Sa voiture a un coffre spacieux. He parked the car in the shade. Il a garé la voiture à l'ombre. The car is parked in the driveway. La voiture est garée dans l'allée. The car is very comfortable. La voiture est très confortable. The car is very fast. La voiture est très rapide. The car is very old but still runs well. La voiture est très vieille mais fonctionne toujours bien. I sold my old car. J'ai vendu ma vieille voiture. He bought a new car last week. Il a acheté une nouvelle voiture la semaine dernière. His car was stolen last night. Sa voiture a été volée hier soir. The car is low on gas. La voiture est à court d'essence. The car has a flat tire. La voiture a un pneu à plat. My car broke down on the way to work. Ma voiture est tombée en panne sur le chemin du travail. This race car has a powerful engine. Cette voiture de course a un moteur puissant. What's your favorite car and why? Let us know in the comments. Thanks for watching. Please like and subscribe.